Noé, Noé, pourquoi ce bateau? Y a pas la moindre goutte d'eau. Noé, Noé, pourquoi ce bateau? Y a pas la moindre goutte d'eau. Pourquoi tout ce bricolage depuis le matin jusqu'à la nuit? Nous sommes loin de tout rivage, il n'y a pas d'eau au fond des puits. Noé, Noé, pourquoi ce bateau? Y a pas la moindre goutte d'eau. Noé, Noé, pourquoi ce bateau? Y a pas la moindre goutte d'eau. Pourquoi chercher un nuage? Je vous dis que la pluie va tomber. Pourquoi attendre l'orage, l'éclair, le tonnerre dans les airs? Venez, venez, la pluie va tomber. Venez, venez, vous embarquez. Venez, venez, la pluie va tomber. Venez, venez, vous embarquez. Si vous ne réservez pas vos places, les animaux vont y monter. Vous n'irez plus à la chasse, il n'y aura plus rien à manger. Venez, venez, la pluie va tomber, venez, venez, vous embarquez, ou bien faudra apprendre à nager, ou bien faudra apprendre à nager. Le ciel descendit en trombe et l'arche se mit à flotter. Le vieux Noé dit c'est un monde, tous ces gens-là vont se noyer. Que d'eau, que d'eau, que d'eau est tombée, que d'eau est tombée dans la mer. Il y a de quoi en être dégoûté pour le restant de ma vie sur terre. Voici 40 jours que ça dure, se dit le vieux Noé désespéré. Après tout ça, je vous le jure, plus une goutte d'eau dans mon gosier. Mais du bon vin dans mes tonneaux, mais du bon vin pour oublier. Oui, du bon vin dans mes tonneaux, oui, du bon vin pour m'enivrer. Dans le pays où coule le lait et le miel, des paysans moissonnent sous un ciel irréel. Et dans les champs moissonnés, une fille se courbe pour glaner. Sous l'œil bienveillant du maître de ses champs. Voyez la lourde gerbe que Ruth a glanée, et cela quelle merveille sans avoir trop aimé. Tout est béni en ce lieu, les hommes observent la loi de Dieu, du Dieu de justice et de vérité. Écoutez le bruit des armes, et les cris des mères en larmes, depuis 3 jours et 3 nuits, sous les ardeurs du soleil et la lune qui luit. Mais voici un grand silence, puis un géant qui s'avance. Il tient dans sa main une lance, et sur son front un casque d'or. Qui viendra à moi pour se battre? Qui viendra à moi pour le combat? Qui viendra à moi pour se battre? Qui viendra à moi pour le combat? Ce n'est pas pour toi
viendra à moi pour le combat. Une pierre s'envola, le casque se brisa, le géant tomba, et David sera roi. Le roi des rois dans les victoires, qui viendra à moi pour le louer. Le roi des rois dans les victoires, c'est à lui que revient la gloire. Non, non, n'y va pas mon maître, là-bas, tout là-bas, j'ai vu apparaître une épée dans le ciel du côté d'Israël. J'ai bien peur de mourir quand tu vas les maudire. Regarde entre ces deux branches, ces deux formes menaçantes, ça m'a tout l'air d'être un ange. Si tu restes, moi je rentre. Non, non, n'y va pas mon maître, là-bas, tout là-bas, j'ai vu apparaître une épée dans le ciel du côté d'Israël. J'ai bien peur de mourir quand tu vas les maudire. Tais-toi, tu n'es qu'une sale bête, qui t'a mis ça dans la tête. Te prends-tu pour le prophète, mais tu marcheras quand même. Non, non, n'y va pas mon maître, là-bas, tout là-bas, j'ai vu apparaître une épée dans le ciel du côté d'Israël. J'ai bien peur de mourir quand tu vas les maudire. Tais-toi, tu n'es qu'une bourrique, tu mérites des coups de brique, tu n'auras pas ta carotte et tu sentiras mes bottes. Non, non, n'y va pas mon maître, là-bas, tout là-bas, j'ai vu apparaître une épée dans le ciel du côté d'Israël. J'ai bien peur de mourir quand tu vas les maudire. Nous voici arrivés, tu n'as qu'à regarder les tentes blanches ensoleillées. Ah, qu'elles sont belles! Ah, quelle merveille! Sur un tabouret de bois, David joue de la harpe. Sur un tabouret de bois, David joue pour son roi. Sur un tabouret de roi, David enseigne la loi. Sur un tabouret de roi, David chante sa foi. Satan m'a tenté 3 fois, et j'ai péché envers toi. Ah mon Dieu, entends ma voix. Ah mon âme, rends la joie. Le roi Nemrod a déclaré devant la foule enthousiasmée, plus jamais plus Dieu sur la terre ne se mêlera de nos affaires. On verra bien ce qu'il dira quand chez lui on s'installera.
On fit voter un plan de 5 ans pour construire un grand bâtiment, une espèce de tour Eiffel dont la pointe percerait le ciel. On rassembla tout l'outillage et chacun se mit à l'ouvrage en pensant que Dieu tout là-haut laisserait faire sans dire un mot. Hardi les gars, on montera. Quand le bâtiment va, tout va. Au-dessus du 200e étage, la tour dépasse les nuages. Dieu dit voici, intervenons pour y semer la confusion. Bientôt la reine fait des ravages, chacun parle un autre langage. What do you want, que voulez-vous? Je veux des briques, on passe des clous. Le roi Nemrod désespéré voit la grande tour abandonnée. L'histoire de la tour de Babel, je le sais bien, n'est pas nouvelle, mais aujourd'hui, tout comme hier, sans conquérir la stratosphère, si les hommes s'aimaient comme des frères, le paradis serait sur terre.